Сайн байна, хүндэтэ харагшад, минии нэрэ Николай Хамгушкеев. Би өөрынгөө Онхын аймагай Үбэсын нютагһаа. Мүнөө энэ манай Одинск гэжэ нютагта, буряадаар хэлэхэ хада Хүтын нютагта ерээд, театральна студиин хүтэлбэрилэгшээр хүдэлдэг би. Мүнөө минии хойнымни манай гоё скульптура бии, Хүтын дангина гэжэ, 22 ондо табигдаһан. Хажуудань һэеы гэр байна сэргэтэй. Тиигээд иимэ гоё үндэр һайхан соёлой байшантай гэхэ юм. Зэ, мүнөө хадаа манай соёл байшанда гэжэ айлшалаад ороё.